Balaçıqlar, masal vaqtımız keldi. Oñaytlıca oturıñız. Meraba, menim küçük dostlarım! Nasılsıñız? Oynap toydıñızmı bugün? Endi yuqlamağa vaqıt keldi. Amma başta keliñiz tünevinki Ayşeçik aqqında masalımıznı devamını diñleyik. Hatırlaysızmı? Üçünci keresi ormanda qaldırılğan Ayşeçik gecesi coyula ve yüre-yüre Hıdır dedeniñ evine kelip çıqa. Ayşeçik Hıdır dedege kire de. Selâm aleyküm, qartbaba! Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun, dey de, qartbabanıñ yanına barıp, qolunı öpe. Hoş keldiñ, qızım! Kelgeniñ ne güzel oldı! Hastalandım, alım yoq. Ya sen bu qaranlıq dağnıñ içinde ne içün bir özüñ yüresiñ ya? dep soray. Ayşeçik başına kelgen allarnı Hıdır dedege ayta. Mm, öyle olsa, qal mında menim qızım olursıñ, dey Hıdır dede. Ayşeçik Hıdır dedede qala ve oña yardım ete, aş pişire, ev cıyıştıra, çamaşır yuva. Hıdır dede ise tez künler içine tüzele. Künlerniñ birinde Hıdır dede Ayşeçikniñ bir şeyge qasevet etkenini duya ve, Ne oldı ya, qızım? Yoqsam, alıñ yoqmı? dep soray. Yoq, yoq, qartbaba, sağlığım yahşı, amma babamnı sağındım, dey Ayşeçik. Hıdır dede Ayşeçikniñ eline örnekli dülber qutuçıq ve yüzük bere de, Öyle olsa, Bar, babañdan haber alıp kel. Bu yüzükni yerge tığırlatsañ, o saña qaytmağa yardım eter, yol kösterir, dey. Ayşeçik Hıdır dedenen sağlıqlaşa ve yüzükni yerge yuvarlata. Yüzük yuvarlana-yuvarlana kete. Ayşeçik ise artından çapıp, doğru evlerine kelip çıqa. Niayet, dostlarım, Ayşeçikniñ işleri doğurlandı, ğaliba. O özüne kelip, merametli Hıdır dedege rastkeldi ve onıñ evinde yaşap başladı. Lâkin babasınıñ sağınğanından evge ketmege istedi ve yolğa çıqtı. Cesür qızçığımıznı daa neler-neler beklegenini endi yarın bilerik. Şimdi ise multfilmimiz. Ümüt etem ki, küçük dostlarım, bu multfilm sizniñ keyfiñizni köterdi. Hayırlı geceler!